Sangai Court area dagi Yuria bag chamri fare. Lanai miyoi kaya na social media da barmarom da makal makha kaya gi chemical fertilizer sing pusinanaba truck mapot honbagi video footage thagat nakhra batung da laingak na Yuria narol da yonthokpa geng khutpu ama phagat pangamkhre. Chief Minister Nongthongbam Biren na social media da ngarang numidang thagalakpam haki post da fertilizer sing adu Churasanpur district ke Sangai Court area phawraga puduna lakhibani haide pawadu phangbadagi police ki akhanaba team ahumna thiba humbagi thabak chathabada truck ahum phagat pangamkhe. Hairiba truck ahum aduda diammonium phosphate DAP bag chani amasung urea bag chamri yawramkhe. Hairiba chemical fertilizer sing puba truck ahum adu Sangai Court subdivision ki manungda laiba Tuining village da losilaga thamlambane. Chandel district ke Jordan village dage Liangpu kauba miyoi ama farga wahong pahong chathabada yamlaba chemical fertilizer sing adu Bisnupur district ke Thinungai village dage Surjit kauba fertilizer dealer amadagi Churasanpur ge Khomoi manakta laiba Haijang dagi Thangniyo kauba broker amana laidaba tungda mafamduda purakpani haina takthoroki haina su Chief Minister gi Facebook page aduda thagalakhe. Adumakpu Bisnupur district ke Thinungai village da laiba Surjit kauba fertilizer dealer aduna kamdongna yamkhraba urea bag chamri adu Churasanpur district ki chingi manung hanjinba mafamsingda punanaba yonthorokpano haibagi maram chapchana khangdre. Mahak police na wahang pahong sathanaba laukhalamba yana lay. Source amana hai ngarang police na fagatle hairiba urea amasung DAP ge bag chatruk adu Myanmar da punanaba thorang tawramgani haiba thajade. Hairiba chemical fertilizer sing adu popi pambi thabada sizinanaba pubo oigani haina launare. Numit khudingi chingi manung hanjinba mafamsingda urea bag kaya marum puribase laingakna yengsinba chumme. MD Ayazuddin misi da senaba miyoi sing faduna dandi pibiyo. Tha asigi taraga tarit ki numidang da masak khangdaba Laothoktriba amana thomlambadagi laikhidraba MD Ayazuddin sahi hompugi misigi matangda ayona matik chaba action laukhatuna chenaba sing athubada phabiyu haiba demand tawraduna Ketrigau ge ava ground da laikai gi miyamna ngarang wakat mifam phamkhre. Wakat mifam adu da saruk yakiba Ketrigau part 1 GP ward number 7 gi member MD Kutub Ali na hai tha asigi taraga tarit ki numidang athengbada Ketri mayai laikai dagi MD Ayazuddin amadi mahaki machanupa Sahit Chenti chahi kun mangana yumda halakpagi lambida DC road ki porompat PS dagi meter samarom chatlaga laiba mafamda masak khangdaba Laothoktriba amana thomlambadagi Ayazuddin na laikhidabane aduga manak nakpada lairamba miyoisingna Sahit pu Jenims ta pukhatkhe. Adubu Sahit ki phibam lusilakpadagi Guwahati da makhata na layeng nanabagi damak pukhre. Thogdok asigi matangda porompat PS na case ama laukhatlay. Adubu thogdok asi thokiba numit tarukni faraba phauba ayona matik chabe action amata laukhatana laiba sibu yaningdaba phongdokladuna ngarangi wakat mifam asi maikai asomgi miyamna phambane. DC lambida lariba CCTV footage na singbagi matengna investigation chathabiduna thogdok asida senariba singbu athubada phabiyo masiga loinana hiram asida CM na sumijeng changbiyu haikhe. Manipur gi ILP gi base year 1961 da oiragane Arvan local body singi mikhal September thagi aroiba chayol da pangthongnaba state cabinet na waret nakhre. Masang oiba Famsing ILP gi base year 1961 oiragane kumja 1961 gi mamangda leramba sing regularize tawragane phal Laothoktriba tara amadi taramatoi suba IRB gi personnel lising amaga chahum yangkhai asigi Mathakta Hangduna Leiriba Famsing Mensinnaba post summary ga marifu lauragane. IMC yauna Leiriba Arvan local body kunga tarit ki pangthoktuna Leiriba mikhal lakliba September aroiba chayol phawbada pangthoklagane. Manipur Vision Document 2047 cabinet na nainabaga loinana kari tawba yabagi haibadu yengsilagane. Greater Imphal Master Plan cabinet na yakhre masida Greater Imphal gi wangmada tampaki district singsu konsinbasu yare. Thenggu singjinda integrated conference complex semgatpa yakhre. Churasanpur Medical College ki non-teaching staff ki post chamaga ahum mentionba. District Hospital Churasanpur gi Hangduna Leiriba fam marfudrasu contract lauragane. Manipur da hojik chana riba inner line permit ILP system asigi base year asi kumja 1961 da oihananaba ngarang pangthokiba state cabinet ki mifam na warep laukhre. Imphal Municipal Corporation yauna Arban local body kuntarit ki mikhal September aroiba chayol da pangthoklagani haire. Oksiyasina pangpa pawgi matungina ngarang ayuk pung tara taba matamdagi nungthil pung amaga minute kuntra rom taba phawba Chief Minister na year lauduna pangthokhiba. Cabinet mifam adu tongan ba listed agenda taraga mga romgi Mathakta unlisted agenda kaya su khanaki haire. ILP gi base year asi lapthok nanaba mifam aduna kupna khanabaga loinana kumja 1961 gi census ta yumpham oiraga ILP asi chana hananaba warep laukhibane. Base year asi da indigenous amasung permanent shelter haina khaidok laga
kumja 1961 gi mamangda state asida changlakhiba non local singbu regularization tawhangadaure adum oinamak lam leiba yonbagi thapak si tokhaiba kanglon ama semlaga lepkadaure panba yabade manipurda inner line permit system asi chanaragani haina Union Home Minister na kumja 2019 gi December 8 da Parliament da Laothoktriba nei madugi matung tarakpada tha adumaki taraga mathoida Central Government na President of India gi mingda order thoktuna Bengal Eastern Frontier Regulation 1873 Regulation 5 of 1873 gi Section 2 suba masung mari suba na piba matik mayai gi matungina Manipur da ILP chanare haina Laothoktriba nei toina na ILP asi Manipur lenga ki cabinet mifamna laukiba warem na kumja 2020 gi January amadagi mapung phana sanaba haukiba nei paw asina makata na hai ngarang gi mifam aduda khanakiba wafam singi manungda kumja 2014 gi matungda laufam singda sagaliba sing asi kanglon amagi makada ningthina verification chatharaba matungda condition kharada square meter amada lupa chaniga yankai gi changda fine thihalaga ingkhol onthokpa yahalaga ne masiga loinana labukta yum sajaliba sing asigi manungda kanagumba masagi lam laijadaba lairabade makoida lam khara pibada cabinet na yaba pikhe hojik tongan ba Indian Reserve Battalion singda Hangduna Leiriba pham chamriga marfu ase hana personnel lising amaga chahum yankai lauriba sigi Mathakta lauduna Mensinnaba cabinet na yaba pikhe mifam aduna matam loikraba Imphal Municipal Corporation yauna urban local body singi mikhal lakliba September aroiba chayol phawbugi manungda pangthokna ba cabinet na warep lauke panba yabadi Imphal Municipal Corporation asi kumja 2021 gi June taraga mangada matam loiduna dissolve tawkhrabane loinana atai urban local body singi matamsu madugi mamangda matam loikrabane ngarang pangthokiba mifam aduna Churachandpur Medical College ki non teaching staff post samaga hum launaba post creation tawba amasung district hospital Churachandpur gi oina Hangduna Leiriba post marfudra contract basis ta lauraga Mensinnaba cabinet na yaba pire Jenims ki assistant professor ki post ani creation tawbada ayaba pire horizon year 2041 da yumpham oiraga semkhiba GIS based Greater Imphal master plan cabinet na ayaba pikhibaga loinana Tampaki district tarukta Manipur town and country planning act amasung atai mari lainaba act singi makhada lamsing kanglon amagi makhada sizinaba yahananaba cabinet na warep lauke loinana sigumba lamsing sizinaba matamda state planning authority gi ayaba lahonana ba warep lauke Imphal East ki Thengu Singjinda Integrated Conference Complex sagatnaba warep nabaga loinana sagadoriba conference complex asida chauba conference hall VVIP sing laiba yaba guest house amasung atai infrastructure kaya semganaba pandam yaure masina Imphal manungda VVIP sing yauba chauba thauram sing pangthokpa matamda mi chinba gari thampham leitaba yauna khudong chadaba kaya asi kohonanaba pandamda hairiba integrated conference complex asi saganaba thorang tawrakhibane ngarang gi mifam aduna Manipur Vision Document 2047 puthokuna kari paikhatpa yabagi haibadu nainakhe Vision Document asida kumja 2047 phawbada Indiana ningtamlakpa chahi chama mapung pharakpa matamda Manipur gi chapchaba phibam ama lehenanaba pandamda Vision Document asi puthoknaba pandam tawkhibane Vision Document asida mapung oina Imphal manungda ring road semba madugi mathangda tampak amasung singi district sing samnahanba chawrakna kilometer 312 rom sangba Liglang pareng haina mingthonba lambi sengbatpa amasung ngamkhai paringa khamrangna na lambi sengbatuna kilometer 310 rom sangba lambi ama semgana ba wafam yaure hairiba lambi asigi manungda urban planning chingi district headquarter warehouse saba maigi phibam phagadhanana ba thorang lokhotpa agriculture horticulture veterinary sakhurhanba forest resource hengarhanba asina chingba thabak sing paikhatnaba hotnare masida natana Vision Document asida hanadagi leiraklaba water body sing semgatpa Barak Turel dagi Imphal phawba pipeline gi kuthangda ising pusilaknaba thorang lakhotpa education health na chingba sector singda ahenba migyang changba yaure cabinet mifam aduna wangjing lamding municipal council gi area si hena pakthok chawthokpada ayaba pikre adum oinamak wafam asi rural development and panchayati raj department ki ayaba loba changane mifam aduna Lilong Haurebi Muslim Haurabi makhalaikai di part 1/12 amasung part 11/12 turen ahanbe ataw khong GP da yahunbada ayaba pikre hawak chaw ikai police station na kongadaba jurisdiction lapthokpada cabinet na ayaba pikhibaga loinana police station asina mapungoina kwakta hawak chaw ikai saiton salan konjin ward lambe nganu kon laitan pokpe hayai kon saiton awang ngairong kumbi esugi manung chanba torbungi gram panchayat na konba mafam sing kolagani haire mifam aduda fiscal discipline gi matangda PowerPoint presentation tawduna puthokduna khanakhi haire aroibada tabiriba pumnamakpu thagatsare